Hani. Okay. Cirito. Look, he's sliding. Hold on. I don't see him on my screen. I want to take a little video. There's a boat coming. Get over here, Cirito. Oh, not anymore. Go, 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 go. Get on the car, hurry up. Yeah. Vámonos, like the migra's coming. Slurpee swamp. Holy, why you stop here? You're driving. Hey! Lordy, lordy, lordy. 257 on the bucket. Che carro de mierda, wey. Por acá te dos. 257, bro. Nice. Come with me, Nora. Come this way. Hurry, hurry. I'm coming. I'm running. Where you at? This way. We're gonna go back to 100. Hurry. Right here, right here. Hit this thing. Come on, over. Hit this thing. Come. Yo, they're gonna be healing, dude. Aquí abajo. They're gonna be healing. They're in the bathroom farting. Gimme. Hey! The pinche desmadre. There's four left. Oh, there's one left. You're gonna kill him now, okay? Okay. One person? Yeah, one more left. Okay. Yo, give me some heals. Please don't let me die. Jump in the water. Oh, they're fighting Nora! I'ma die, help me! Wait for me. I'm dead. Oh. Yeah, I suck. Y'all better win. Keep her here, bro. I'm making him go water, man. Here. Go. Once I go. Oh, la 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 la